district in charge of Shillong and Tura Vibhag and his team. Pynchna i u heini. Khublei chibun kong Nawang toh yong ka wah chnong. Kawa ar leh toh yong ka wah chnong. Ha ka dong wah chnong, ini kawa ar leh man ka dong wah chnong. Katai man bule ko man. Ha, ko nang ba with full enthusiasm without feeling in Chokri. What a President, Secretary yong ki seiñ raij u phær u phær ki wan na poh ka ri. Sngewbha phi dei mynsiem wa kylluid wow pyndong ya ka phone yong ka, wa toh lyngba ka phone yong ka bun ki number yong kiwa ha yung ha sem yong ka, kiwa ka emkam ko u phone ya ki. Kyrpad ya kitu kiwa chem ya ka phone yong ka wi ka kong, ka phone Redmi, sngewbha u lai pyndong heini ha gallery. Ka tre phone da yang ko ya phi, kyrpad ko dei mynsiem iwa rit ya phi ki nongchem, u sngewbha phi u kylluid i mynsiem yong phi, u pyndong ya ka phone ki yong ka. Hawa pait yeiwa chad. Hawa pait yei chad kiwa chong bri chong khyndaw. Yoo sa dang yoo silet wow kut noh kani ka Behdieñkhlam. Hynrei ka Behdieñkhlam i wan ko chisien chisnem, ha kawa i u beh hok i ya ka khlam ka dait na ka chnong ka thaw ka yong i. Paidbah sngewbha ya chad, ka dang chah i por, sa chibet chipor dang chah i phi, i chad, dang yoo suk, yoo chongkun, dang yoo kmen, yoo muja i rukom chad yong phi. Sngewbha ya chad, ka dang chah i por yong phi. Man lut ka rok ni, yoh i lai liwan ni, jar lai yung i sem yong i. Hello. Ki rong em ki sadu katu kani tylli donhi, hynrei tang ka bom ka buhri dang jur i sawa yong ki. Paidbah yong i ya chong chit, ya chong syaid, dei akor dei burom. Neibhah sadu katu kani tylli donhi wa dang sah, yow pyndep lut i ki sa chibet chipor donhi.